Apa mon dhâggi' nèka? Mon bâdâ orèng bhunga, ghânèka cermet. Adhu, adhâr tompes rowa. Mon ro tompes bhunga, malè-ngallè ka abâ'na. Huh, wah, katanya. Sekali lagi, katanya. Orang seperti itu, penyakitnya tidak akan pernah sembuh. Semakin musuhnya semakin hebat, semakin prestasi musuhnya peddhâng, jhân sara. Bâdâ tadâ'? Oleh karena itu, Sayyidina Ali pernah menjelaskan, "Jangan jelaskan dirimu kepada siapa pun, karena musuhmu tidak butuh itu semua. Tapi tampakkan prestasimu kepada siapa pun, karena itu akan membungkam mulut para musuh-musuhmu." Kira-kira apa usaha kita untuk menjadi orang baik ke depan? Untuk menjadi orang yang baik dan husnul khotimah ke depan ka'dinto, kita harus berdoa. Paling tidak ada tiga yang harus kita doakan. Pertama, semoga kita masih diberi kesempatan bertaubat sebelum mati. Ini pertama. Yang kedua, semoga kita akan mendapatkan rahmat ketika mati. Yang ketiga, semoga kita mendapatkan ampunan dari Allah setelah kita mati. Doa ini sering kita lantunkan. Neng Majmu' Syarif bâdâ doa selametnya. Itu, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad." Pas dâ' budi, dâ' budi, bâdâ kalimat, "Wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut." Bertaubat sebelum mati. Ka'dinto para rabu harus kita usahakan. Dalam setiap kita melakukan kebaikan, niati taubat. Apa sih taubat itu? Kembali kepada Allah. Jadi kita ketika memahami taubat, bukan saklek bahwa tobat kita harus begini, begini. Enggak, kita kembali kepada Allah. Loh, kok harus kembali, Yai? Karena kita menjauh setiap hari, kaulâ bân sampèyan ini segghut jauh ka Allah. Dan kena mangkèn nguru tanya-tanyaan, jauh. Kita sering on the way dari Allah. OTW. Jalan mula aglojor, mula sap-sep-sap. Oleh karena itu saya sekarang senang. Lewat cè' bhungana kaulâ. Karena hari ini, acara baik ini, malam ini, dimotori oleh anak-anak muda. Tepuk tangan. Anak muda itu senengannya ya neng embong. La kennengnga aja, masjid anak-anak muda ini embong. Dhâddhi mon neng embong, mereka dikakini, mangkana dhâbuna almarhum Kè Sattar lambâ', bânnya'an neng Yegut, bânnya'an neng embong, tèmbhâng è masjid, kan, wah. Ya, tapi ternyata ada di sini sekelompok pemuda, namanya masuk di Gembong Family nèka, nyamaè nèka. Nèka ternyata para rabu memang orangnya seneng neng embong, tapi masih punya niat untuk berbuat kebaikan, bahkan kebaikannya bisa dirasakan oleh orang lain. Ini bukan langkah sederhana loh, Pak. Bukan langkah sederhana. Kenapa? Mereka itu, anak-anak nèka, na'-kana' dhât-ngodâdhân mangkèn nè, keluar dari zona amannya. Anak muda itu punya zona aman, punya zona nyaman. Napa? Rang-rang molè. Jarang pulang. Satu, dua, ingin tampil beda. Tiga, pencarian jati diri. Èbâlâ'âna, malaèn. Itu pemuda. Tapi kok ada loh pemuda yang masih peduli seperti acara, ada acara malam mangkèn ini. Kaulâ seneng ya, sesepuh-sesepuhnya seperti beliau-beliau, Kè Selamat. Ka'dinto para rabu, ka'dinto menghargai usaha anak muda sehingga dibimbing. Lah, ini yang dicita-citakan sebenarnya oleh Rasulullah. Sehingga Rasulullah itu menyatakan, "Laisa minna." "Man lam yarham shaghirana wa yuwaqqir kabirana, ay wa lam yuwaqqir kabirana, bukan termasuk golonganku." Dan sampèyan terro ollè syafaat. Tapi kalau bukan golongan Nabi, bah, ka'emma ya. Jhâ' la kalowar. "Oh, dapat, Kiai." Iyâ, kèng makè dapat modi. Antriannya modi. Padâ bân orèng entar pangajiân ka'dinto bah lambat. Iyâ rowa, èco'-konco' la ta' peddhâng, jâ. Ngorowa. Padâ bân lar-olaran. Ngorowi budi. Adâ' ghun meng-remmeng. Ghun ètemmo jhâ' bâdâ orèng aghuli. Kèng ropana ta' peddhâng. Modi. Èngghi. Tapè mon sè ngadâ' rèya, VVIP. VVIP, nah. Makè alerpo' la VVIP. Modi. Lah, "Laisa minna," bukan golongan kami, kata Nabi. "Man lam yarham shaghirana," orang-orang yang sepuh tidak menyayangi orang-orang yang muda dari kami. "Wa lam yuwaqqir kabirana," dan yang muda-muda ternyata tidak hormat kepada yang tua-tua dari pihak kami. Coba, kalimat ini bukan dibalik. Jadi, "Wa lam yuwaqqir, laisa minna lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham shaghirana," bukan begitu. Tapi ternyata, "Laisa minna man lam yarham shaghirana wa yuwaqqir kabirana." Artinya apa? Yang punya kewajiban dulu sèra? Seppo-seppo nèka harus sayang dulu kepada yang muda-muda. Tapi kan kadang kita terbalik sekarang. Kita tidak pernah menghargai apa yang dilakukan oleh para pemuda. Bahkan kita mencurigai apa yang dilakukan oleh para pemuda. Lu salut lo, salut lo. Napa? Dhisa napa di? Ajung Krasak. Kaulâ salut lo. Neng daerah nèka. Kaulâ molaè odi' ta' tao maso' akal. Rèng Jember ghun nyarèman Jember. Ya, tapè jhâ' rèng kaulâ besar di Probolinggo, 10 tahun di Probolinggo, setelah 10 tahun Probolinggo, akhirnya saya di Pamekasan. Jadi ta' tao ka Jember sakalè. Hanya kelas 1 sampai SD, sampai keluar SD. Kaulâ 6 tahun cuma. Marè sanèka la keluar. Jadi ta' tao tan kaulâ. Kaulâ salut, loh. Jadi sesepuh nèka ngayomi gitu. Ngayomi. Akhirnya, mon la diayomi dât-ngodâdhân nèka akhir pas atoro' seppo-seppo. Kenapa? Karena nèka mon pas sampai usaha mereka-mereka, para pemuda ini kemudian tidak dihargai. Awas nèka. Na'-kana' dât-ngodâdhân nèka mon ghun ngrosa ka lingkungan, ta' osa sampè' seminggu. Wassalam. Wassalam, mon ghun ngrosa ka. Tapi juga bagi beri kesempatan kepada pemuda untuk berbuat kebaikan, nèka lebih dahsyat. Anapa? Karena dât-ngodâdhân nèka sèttong tenaga ghi' kowat. Dua, ta' patè todus. Coba soro mènta sombhângan, makè sapa èpèntaè? Semangat. Kor la padâ rèng jeng-majeng rowa nyambiyaghi cantèng, mon. La iyâ anu mon tengnga, nyombhâng, nyombhâng deh. Lah mon lewat, coba, yang sepuh-sepuh ndak bisa seperti itu. Sudah rada-rada jaim, kan? Rada-rada jaga image, kan? Engko' towa, ma' mon rèya ada. Nyombhâng. Nyombhâng. Karena nèka semangatnya luar biasa. Jadi tidak boleh dilupakan bahwa para pemuda-pemuda dulu punya peran. Punya peran. Ketika dipimpin oleh Bung Tomo, Allahu Akbar. Ka'dinto adalah pahlawan-pahlawan. Pemuda-pemuda punya peran. Mangkana kaulâ bân sampèyan nga' mangkèn ka'dinto harus bersyukur, terutama bu-ibu. Sè andi' ana', rè, Bu. Sokkorè, rè, Ka'. Sampèyan nèka para rabu mangkèn sudah punya alamat jelas. Ketika na'-kana' nèka ta' ètemmo, romana bâdâ, pon. Emma, rèya markassa. Embong Family. Pagghun bâdâ dhisa. Kalau ndak punya organisasi ini, ta' ètemmo jhâ' bâdâ dimma. Ètemmo bâdâ Batu Ulo. Ètemmo bâdâ Batu Ulo, la ca-kanca'an bân Nyi Roro Kidul. Lha, tong mana? Ngobbhâr mènyan. La bâdâ neng kassa'. Mon mangkèn bhunten. Sih, alamat bâk jelas. Jelas. Bâdâ dimma? Di markas Gembong Family. Alhamdulillah, kiai sè ghântheng la rabu. Rofi'i. Alhamdulillah. Nèka du'aaghin nèka, moghâ terros sehat beliau. Aset agama nèka. Mon ghuru la butana. Iyâ, kèjhâ' la towa nè. La towa. Bâjâ ghulâ ghuruna Ra Rofi'i ghânèka. Èngghi, neng Paiton lambâ'. Orèng ghulâ kan ta' patè bângal ka ghulâ. Tenang, no. Èngghi nèka dhu popona binè ghulâ. Dhâddhi ghulâ kaka'an, dhâddhi padâ kala kabbhi nèka. Ngoca' anu kan ghulâ ta' bisa, jhâ' ghulâ kaka'an kan. Gar melanggar pernah ghulâ morok neng Paiton ka ghânèka, adâ' padâ ta' bisa. Mon ghântengnga, kala ghulâ. Èlmona, kala ghulâ. Kala alèm beliau. Dhâddhi, du'aaghin, mandhâr terros sehat. Lanjut, Ki. Tegal marèna nang-tennang. Ghulâ sè lebur polè napa? Mangkèn nèka. Ada kejadian menarik yang tidak saya dapati di tempat lain. Napa? Ma' pas bisa nè'-kènè' rè, pas ngajhi, pas nga' rèya. È adâ' rè, lho. Arè ngajhi kabbhi è adâ' rè, lho. Arè jhâ' biyasana sèp-sap bârâ' tèmor dâjâ lao' rè. Padâ bân ap-sa'ap ro biyasa. Ngobu, biyasa ngisro nèka. Nèka ma' toju' nèka. Pas lebur ngajhi. Hebat kanto nè, tepuk tangan kanto nè. Ma' bisa nonton, Bencong. Yang salangi nom bânnya'. Nèka lho, nonton lho, ya Allah, can ghulâ. Biyasa, no. Coba empèyan nyarè pangajiân sè na'-kana' nga' nèka pas toju'. Mon sal-sal, biyasa. Sap, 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 tè temu ngaruh. Ghulâ ghi' buru ngèssè neng Kertonegoro. Bâdâ na'-kana' nèka pakona sap, sap, sap neng è adâ'ân. Ghulâ pas ngoca', "Wah, paot rè can ghulâ." Nèka lho, neng-neng nèka lho. Dhâddhi ghulâ pon ollè dua poin kan, teman. Ollè dua poin ghulâ. Sèttong, dhât-ngodâdhân nèka biyasa neng-senneng neng embong, tapi justru sè neng embong ka'dinto dipoles pas dhâddhi kegiatan positif. Itu ka'dinto. Pas neng, pas dhâddhi pengajian, pas sampè' bâdâ kegiatan-kegiatan sosial kassa', rowa, info ton rowa, rowa testimoninya rowa. Apa ro kana? Aro, aro, aro. Heeh. Ajoget dong, enjâ'. Aro, neng dâ' iyâ kabbhi ro. Si. Ghâghâ ro. Asaragaman. Lah, nèka para rabu. Jika ada kalimat bahwa al-haqqu bila nizam, yaghlibuhul batil bi nizam. Kebenaran itu jika tidak terorganisir, itu akan dikalahkan oleh kebatilan yang terorganisir. Ini kan baik, punya nilai baik, tujuannya baik. Tapi kalau tidak ada organisasinya, akan dikalahkan oleh kejelekan-kejelekan, kebatilan-kebatilan, kejahatan-kejahatan yang terorganisir. Oleh karena itu, barokah itu pasti tiba kepada jamaah. Kenapa? Karena Allah menyenangi kepada jamaah kebaikan. Enga' mangkèn nèka sampèyan jamaah. Nèka mangkèn nèka bâdâ kompolan nga' nèka. Atau istilah kalau ta' adâ' ka jamaah, jam'iyah, perkumpulan nèka, perkumpulan nèka, perkumpulan nèka. Karena ghulâ bân sampèyan para rabu, mènabi ka'dinto ta' pol-kompol, apa yang bisa kita lakukan wong kita memiliki keterbatasan? Kita ini lemah, kita ini punya tenaga terbatas, kita ini punya pikiran terbatas, punya finansial juga terbatas. Mangkana salang sombhâng, bhender. Bâdâ sè nyombhâng pèssè, bagus. Bâdâ sè nyombhâng tenaga, polana ta' andi' pèssè, bagus. Bâdâ sè nyombhâng bhânta, abhânta malolo. Yang ta' nyombhâng pèssè, bagus. Jadi nyaman pak-ngompaghin. Bâdâ sè ta' ghenna, nyombhâng manglo malolo. Kritik sana, kritik sini. Uang ndak ada, tenaga ndak ada, ambuwi. Ta' bagus jârèya. Kritik itu ndak butuh biaya. Kritik itu ndak butuh tenaga. Kritik itu hanya butuh lidah. Ola tal-pental sampèyan jhilana la ngritik ngono lho. Tapè sampèyan jhâ' nyorot, wahai para pemuda, gembong. Sampèyan jhâ' nyorot. Apapun kritikan orang, itu jadikan sebuah motivasi. Kalau ada orang mencaci, kalau ada orang memaki, jangan pernah jawab pakai bahasa, jawab pakai prestasi. Ghulâ sè nèka. Bâdâ rèng ca'-ngoca'è ta' jawab, bhunten. Tapi akan saya jawab bahwa saya bisa. Saya jawab bahwa saya bisa. Arapa jârèya la? Poler malolo. Biasana kan tokang son teko tanya mana poler. Ada cuwingan, Pak. Aroko' wè, Mas. Jangan dijawab. Karena kita dengan diam itu berarti sudah menjawab. Kalau semakin kita jawab, tidak akan pernah ada selesai-selesainya. Oleh karena itu, Sayyidina Ali pernah menjelaskan, "Jangan jelaskan dirimu kepada siapapun, karena musuhmu tidak butuh itu semua. Tapi tampakkan prestasimu kepada siapapun, karena itu akan membungkam mulut para musuh-musuhmu." Sampèyan ta' osa ngabâlâ, "Saya ini putranya kiai ini, putranya kiai ini. Saya ini dari cucu bupati pertama." Ta' osa ngabâlâ, moso noro' cermet. Bellis rowa, blennyet. Gitu kan? "Saya ini anaknya ustadz ini, ustadz ini." Sudah, ta' osa ngabâlâ aja. Karena orang-orang itu, musuh-musuh kita itu ndak mau sama itu, ndak butuh itu. Tapi ketika sampean punya prestasi, tidak usah diberitahu siapa ayah Anda, tidak usah diberitahu siapa mbah Anda, karena itu pasti akan dicari oleh orang lain dan pasti akan menambah kebahagiaan dan kemuliaan para sesepuh-sesepuh kita. Artinya apa? Kalau kita berbuat baik, berarti ghulâ bân sampèyan kèng terro mamoljâ'â eppa' bân embu'. Sama sampèyan alumni langghâr kanto. Mosolla kanto. Sampèyan ndak usah bilang, "Saya santrinya ustadz ini. Ayo, musolla ini kita jadikan musolla ini jadi baik." Ndak usah bilang begitu. Tampakkan di masyarakat sampèyan akhlakka bhâghus, karena rèng-orèng bâ ngoca', "Arowa santrèna kèyaè anu." Langsung ro'om, bâ. Rèng dhâng-kadhâng ghulâ bân sampèyan terro bâdâ andil ka pesantren, karena kita alumni satu pesantren A, umpama, punya andil. Tapi tingkah laku kita tidak pernah dijaga, itu berarti kita merobohkan almamater pondok pesantren kita. Adâ' seppè la. Jadi, sekali lagi, kita bertaubat kepada Allah sebelum kita meninggal dunia. Dan anak-anak kita, alhamdulillah, masih muda sudah bertobat. Masih muda sekarang sudah mulai bertaubat dan mulai sudah punya niatan untuk berbuat baik. Wuh, ghâghâ nih. Alhamdulillah. Apa polè, Cong, empèyan? Polè, ghâruwa. Umpama pas bâdâ rèng matè kanto, Cong. Pas sampèyan pas nèng-onèngan nèka, masya Allah, sigap sampèyan nolongè rèng matè, jhâ' la ngalè kobhurân, jhâ' la apa. Pèkol kor jhâ' ontallaghi, Cong. Pèkol pateppa' jhâ' ta' santa'. Pas berrâ' pèkol. Alto lagi. Nyiapaghin, umpama empèyan pas nyiapaghin peralatan kaangghuy nyèram, mandi'in. Wuh, ghâghâ, Cong. Molja empèyan, Cong. Molja. Eppa'na bân embu'na ghuru pas èkoca'. Duh, pa' tang ana' malolo èkoca' mellèr, tapi ternyata tèngkana satengnga rowa. Adâ', Pak. Jadi untuk membungkam orang itu, tampakkan kalau kita orang hebat. Tampakkan kalau kita itu berprestasi. Ghânèka. Mangkana, Bapak, Ibu, ghulâ minta tolong ka sampèyan. Bilamana pottrana sampèyan nèka èabâsaghin, Nèka ternyata jhâ' pon sampèyan ma' ta' atoro', ma' meller. Sè andi' atè nèka Allah. Sè andi' atè nèka Allah, bânnè manossa. Nèka pènta ka Allah mandhâr èobâ'â. Karena bisa berubah. Aobâ, ko'. Bânnè film kartun malolo. Berubah. Bânnè, bânnè, iyâ. Bânnè film kartun malolo, berubah. Orang itu berubah. Sè penting berubah kepada jalan sè bagus. Abângo'an mantan bhâjing tèmbhâng mantan bhindhârâ. Kan mon ngoca', "Aro mantan bhâjing, ro." Nah, berarti satèya lambu dhâddhi bhâjing, dhâddhi rèng bhâghus. Tèmbhâng, ro, "Aro mantan bhindhârâ, ro." Wah, musibah rèya. Makanya, kaulâ nèka andi' prinsip, Pak. Sampai mangkèn, saya itu tidak punya niat untuk lebih baik dari orang lain. Tidak punya niat. Anapa? Kaulâ nèka mon andi' niat untuk lebih baik dari orang lain, berarti saya ingin menyaingi orang. Saya tidak punya niat. Tapi niatan saya satu, saya harus lebih baik daripada kemarin. Ta' mèkkèrna orèng, mèkkèrna kaulâ. Rèng dhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan mèkkèrè orèng ètto. Aèbba orèng èbâca, jhubâ'na orèng èbâca, dhibi' ta' paddhâng sakalè. Betul? Obo, padahal dhibi' bânnya'an bândhina orèng. Kalambhina orèng sè bahas, ro kancèng adâ' iyâ kancèng dhibi' burtos. Orang baik itu sibuk dengan aibnya sendiri sampai lupa kepada aibnya orang lain. Bagaimana kita mau bertobat kalau tingkah laku kita masih seperti itu? Ra ghun nè'-nyornè' ka kalakowanna orèng. Ta' osa mèkkèr, bhâjâng pas sèpa'. Tapi kalau ada orang punya prestasi, cari apa sebabnya dia berprestasi. Tèro, Pak. Bânnè ingin menyaingi, tèro, Pak. Mon bâdâ orèng alako jhubâ', jhâ' kacaca, jhâ'. Jhâ' kacaca. Neng-neng. Apa yang menjadi tingkah laku dia, jangan pernah kita lakukan. Selesai. Itu prinsip Nabi Isa. Mon bâdâ rèng bhâghus, ètèro kabhâghusânna. Mon bâdâ rèng jhubâ', la ta' neng-neng, la ta' abhânta, ta' èkabhânta orèng sè jhubâ' ghânèka, kèng ta' èkalako, ta' padâ bân kalakowanna sè orèng sè jhubâ' ghânèka. Wong semua ini kan, ini loh, ini kan perpustakaan alam semuanya. Allah ini yang menyediakan perpustakaan, soro baca. Kan, "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat?" Kan sering kayak gini. Kan ini. Apakah mereka tidak melihat bagaimana itu unta itu diciptakan? Apakah tidak melihat? Apakah tidak melihat? Apakah tidak melihat? Artinya, "Fanzuru, lihatlah, abâs, abâslah, bacalah." Sehingga maf'ul bih, objek dari Iqra tidak ada. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Iqra, bacalah. Apa objeknya? Kok ndak ada? Itu maksudnya apa? Bacalah apa yang ada di alam ini sambil jhâr-ajhârin. Itu namanya hikmah. Nah, rata-rata orang sepuh-sepuh itu banyak mengambil hikmah karena beliau-beliau sudah lebih awal mengalami dan merasakan bagaimana pahit dan getirnya kehidupan. Sehingga orèng seppo nèka pasti lebih bagus mon sè dhât-ngodâdhân. Walaupun secara IQ bân pengetahuan nèka pènterran sè dhât-ngodâdhân, tapi mon masalah urusan hikmah bân tèngka, sè dhât-ngodâdhân kodhu ajhâr ka seppo-seppo. Kaulâ andi' mattowa almarhum ampon, Kiai Haji Muhammad Munir Ghazali. Beliau nèka adhâbu sanèka, "Kaulâ, Cong, Musleh, mon masalah hokom arembhâghâ bân sampèyan. Atanya'a kaulâ, arembhâghâ bân sampèyan. Kèng mon masalah tèngka, sampèyan atanya ka kaulâ." Paham, ngghi? Dhâddhi, sampèyan nèka mon manto. Mattowan nèka mon masalah hokom, bisa abhâk-rembhâk bân manto. Kèng mon tèngka, manto jhâ' ngator mattowa. Mon ta', yo colè èlmo al-gherpas, yo. Wal pettelu. Ya, akhirnya, ya, al-mencolu. Kita ini diatur tata krama, lo ndak bisa. Orèng ajung panèka para rabu mon bilâ ta' andi' tatakrama, la ta' kèra ètarèma bân masyarakat nèka. Èngghi. Awat magawat, no. Nabis, sejak wan magawat, jâ. Ta' kèra ètarèma bân orèng ajung. Tapè mon orèng andhâp asor, manis, wa abâsna, makè ta' patè ghânteng. Makè ta' patè raddhin, manis, wa abâsna, ro. Ajâ nyaman andi' inner beauty. Andi' ghânteng dâri dâlem, rowa. Makè la raddhin ghânteng, soghi pas sombong. Aduh, bâlânnyet, Kè. Tabânta pèssè nèng nya'-bânnya'an orèng, duwâ. Mon tang pèssè bâdâ sakèyan, bâdâ sakèyan. Dâ' emma'. Ah. Dâ' ta' nèng dâri nyamana, pèssè, èsèt-pèssèt bersè. Coba sampèyan tumpuk uangnya sampèyan, 5 M, 10 M, 70 M, 300 M, saarè pa tadâ' bisa. Ya, mobil mangkèn arghâna M-M-an. La kabelli pesawat la lobâr. Kan èngghi kan? Inden pesawat lobâr la. Makè 350 M, makè satriliun, 2 triliun, wa, 271 triliun, lobâr la jâ' la èokom orèng. Apa? Makè pas èkabântal la pèssèna. Jâ' la kabâlâ jâ'. Ihtarisu minan nasi bil kitman. Saya ulang, ihtarisu minan nasi bil kitman. Kamu itu bilamana ingin membentengi dirimu dari kejahatan manusia, bil kitman, tutupi. Kita itu memiliki privasi loh, Pak. Memiliki privasi, tidak semua apa yang kita tahu, tidak semua harus diberitahu kepada orang. Mon mangkèn jâ' ghun la andi' nikmat sakonè', lè posting nèng Facebook, nèng Instagram, kor la ngakan sakonè', "Aku di sini." Jâ' sakejjhâ' update status. Foto nèng è mobil, padahal parappa'na parkir. Ternyata teppa' ka tokang parkir. Mon parlo sampèyan mon nèng sabâ sambi negghu' landhu' pas ngoca', "Aku di sini, guys." Ta' arapa jâ. Ta' masalah. Bagus update status. Entar pangajiân sampèyan nèng sini, ka sambi selfie. Ya, langsung update status. "Alhamdulillah bisa hadir di pengajiannya Ki Rofi'i." Ya. Arè sanèka, wah, pateppa' polè sambi ajâwâb orèng anu komentar, komentar, komen, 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 èjâwâb, komen, komen, èjâwâb. Tapè adâ' ta' ngèdingngaghi pangajiân, jâ. Entar ajâwâb komentar, ghun. Bhender. Bâdâ sè pangalaman ngalèka. Sakalangkong. Èngghi. Orèng nèka mon atobhât, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah." Orang yang bertaubat dari dosa itu, itu sudah dianggap tidak berdosa. Mangkana nalèkana matè, ka'dinto èpaghâmpang bân Allah. Ah. Ghâmpang. Kèng sè pangghâmpangna sakè', ca'an. Jâ' ghu ta' tao matè. Balas menjelang. Ca'èpon lakar sakè'. Sakitnya seperti apa? "Fama dhannuka bil mautil ladzi sakratuhu min sakaratihi asyaddu min 300 darbatin bisayf?" Bagaimana menurut prasangkamu tentang masalah sakaratul maut? Sakaratul maut itu lebih pedih daripada ditebas pedang 300 kali. Ta' andi' èbher, Jong, mon ngakana, Jong. Ya Allah, enjâ' ma' pas tom-nom-tom. Apa kèng capo' sarè pati tebbhu gitu. Ya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Lebur kok kèya kèna. Alhamdulillah. Ini mana? Mellè pentol mana, Jong? 300, lho. 300 kalè. Dicabik-cabik dengan pedang, lebih parah dari itu. Dâ' remma jâ' rèng ècoco' dhuri la dudu. Jâ' ghulâ mangkèn temmo tel-ghâtel cè' sakè'na. Nèka nè, mon temmo tel-ghâtel nèka nèng è koko tèla para' loco, sakè' jâ' sakè'. Apa dâ' remma mon matè ta' iyâ? Terus kemudian kita merasa tenang, merasa aman dari ancaman kematian. Tidak pernah aman, karena kita selalu dikontrol tiap hari oleh malaikat maut. Kuru jhân èntarè mon Allah, tako' obâ mowa. Bâdâ orèng ngoca' pas malaèkat sala nyebbhut nyabâ, ma' bisa sala nyebbhut nyabâ. Èdhim dhunnya mon orèng. Ghulâ. Malaèkat nèka bân rèng ajung bhidhâna bâdâ. Napa? Mon malaèkat èpakon nyebbhut nyabâ, aro ta' kèra merrè ka pohong. Ta' kèra merrè ka kacang. Kèng mon rèng ajung soro nyebbhut pohong, makè cang-kacang ècabbhut. Makè cang-kacang ècabbhut. Adâ' wah yo saè. Yo ollè bân cang-kacang. Kèng pangoca', kèng ma' bâdâ tèngghi manossa nèka dijamin ada yang lebih mulia dari malaikat. Iya. Kenapa? Karena manusia itu kompleks. Diberi potensi-potensi oleh Allah, kekuatan-kekuatan yang tidak sama seperti malaikat. Contoh, kakowadhânna sètan bâdâ nèng manossa. Kakowadhânna kèbân bâdâ è manossa, kakowadhânna malaèkat bâdâ è manossa. Multi manossa nèka. Kadhung nyètan sara'an bân sètan. Sara'an, ongghu sara'an. Kadhung nyètan sara'an bân sètan. Haram jhâ' ra makè sètan tako'. Kadhung nyètan sara'an bân sètan. Adhu, ya Allah. Ghulâ andi' carèta è kètab Sirajut Thalibin. Ta' onèng, ten, ghulâ bhendher ta' bhendher, sè pentèng bâdâ nèng kètab. Suatu ketika katanya, katanya, rè, jhâ' padâ ta' tao kèya. Iblis nèka, can, aropa manossa namoy ka Fir'aun. Padâ ta' ghennan, ya. Namoy ka Fir'aun. Fir'aun nèka kan gawat, jhâ' la ngako pangèran, nèng ta' ghung-tangghung bânnè ghun ngako bupati, rè. Ngako pangèran, jhâ' orèng la dhâddhiyâ bupati, bhâi la gawat, mèyan fotona èter-ter è lan-jhâlân. Arè ngako pangèran, rè, ta' ghung-tangghung, ya. Kèng ta' dântè' rekom, rè, ya. Mon bupati kan dântè' rekom, kan? Mon tadâ' rekom adâ', budhu. Bisa. Adâ' apa? Ta' ghung-tangghung. Wah, wat-towatan nèng Iblis. Fir'aun bâdâ, ya. Oh, sapa pon ma' wat-towa? Kabâlâ bân engko' kowe. Fir'aun nèka kalowar, can. Sapa jeneng ommat towa, jeneng? Oh, pangèran apa bân onèng, ko'? Mè' pas ta' tao ka engko'. Oh, sapa bân? Ya, bân mon pangèran kan pagghun tao ka engko'. Sapa bân, nè? Ajâwâb, can. Engko' Iblis, onèng, ko'. Wuh, napa sampèyan mantar ka kami? Bânnè na'-kana' bilâ bân, onèng. Sè palèng mellèr engko', adâ' orèng sè bângal nentang Allah, engko' kadâ', on, kèng bâ'na wa matowa, pas ngako pangèran. Dhâddhi, pas Iblis nè pas ngoca' sanèka nè, "Ghi' bâdâ sè jhubâ'ân bân engko' bân bâ'na, onèng." Oh, sèrè, ko'. Orèng sè dengghiyân ka orèng. Arè jhubâ'ân bân Fir'aun, jhubâ'ân bân Iblis. Ghulâ nèng Sirajut Thalibin ghânèka. Syarah Minhajul Abidin. Èngghi, ghulâ pernah morok ghânèka. Dhâddhi, empèyan mon èrèyan ka tatangghâ, Irian Jaya. Pas empèyan andi' sèpat bânnè ghun iri, dengghi. Mon iri nè kan laèn. Ko' terro nga' rowa, ko' iri, ko' terro nga' rowa. Ajâ, laèn. Mon dengghi, napa mon dengghi nèka? Mon bâdâ orèng bhunga, ghânèka cermet. Adhu, adhâr tompes rowa. Mon ro tompes bhunga, malè-ngallè ka abâ'na. Huh, bah, katanya. Sekali lagi, katanya. Orang seperti itu, penyakitnya tidak akan pernah sembuh. Sulit orang sembuh seperti ini, kan. Dinah, ma' dengghiyân. Ghânèka sara'an bân kanker stadium 3 rowa. Èkemo dâ' remma. Lu jhâ' dengghi kemoterapi. Ta' bisa. Ajhâmo napa? Tao. Ta' tao. Apa sè èkajhâmowa? Jhâ' dengghi nè. Semakin musuhnya semakin hebat, semakin prestasi musuhnya peddhâng, jhân sara. Bâdâ tadâ'? Sip. Jhâ' la ajung. Bânnè ghun ajung malolo è roma bânnya'. Ta' Madhurâ, ta' Madhurâ, ta' è Jhâbâ, ta' kamma persis. Persis. Nyarè rèng sengka sè asholat berjamaah ka masjid bânnya' ta' bânnya'? Dimman-dimman bâdâ. Empèyan makè nyarè ka kamar rèng bhâghus bâdâ, rèng jhubâ' iyâ pagghun bâdâ. È ajung bâdâ, bâdâ. Empo' mawa bânnya' èko. Engko' pangaran lebak alos la ngoca' bâdâ, dinna' ngoca' bânnya'. Iyâ mayu. Jhâ'-ghâjhâ' sè komo-komo nèko. Oh, jhâ' ghun dhâddhi tentara, lembung mosombong. Polana ana' enta' dhâddhi tentara, rowa. Oh, jhâ' ghun dhâddhi tentara, lembung mosombong. Arolèn nyogo, rowa. Mon ta' nyogo ta' kèra dhâddhi, jhâ'. Jhâ' roko' ngèdhing, ghân pantukir pèlèng abi' 250. Aro polana ana' enta' lulus. Bhender? Adâ bân pèlèyan mon kala'. Aro ma' ta' mennang. Jhâ' nabur pèssè. Padahal sè abhânta padâ nabur. Sudah bâto'an sè bâbâ. Allah, ta' kerressa jâ, kana. Oh, berapa menit lagi? Hah? Ya. Bâ, sapa sè ambu, Pak? Kok ghun atanya? Emmiyan atanya lagi giri. Wala, mon neng-neng èsebbhut kiai, mosle tapè giri-giri. Curigaan sampèyan nèka. Wis. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nga' nèka. Orèng dhâggi' nèka nga' nèka. Oh, taowan. Lho apa? Aro mobil aro makè mapan lèn ngredit. Karowa polana ta' kowat sè ngredit, dah. Jhâ' sakèng kowat, kaulâ enten ta' kèra koca'aghi nèka. Sareng padâ ngredit. Ada kreditor jadinya. Sudahlah. Padahal dhâddhi anu, umpama, bâdâ panitia, anu, apa? Jhâ' rowa kèng maksa. Terus polana ta' dhâddhi. Polana ta' mampu. Itu berarti tanda tak mampu. Iri dan dengki itu berarti tanda tak mampu. Mon mampu ta' ollè ndi, ta' bisa dengki, ta' bisa iri. Berkompetisi dengan kompetisi yang sehat. Bersaing itu monggo, boleh sampean bersaing, bersaing dalam kebaikan, silakan. Berlomba-lomba dalam kebaikan, dianjurkan. Fastabiqul khairat. Ayo berlomba-lomba dalam kebaikan. Yang tidak boleh itu bila mana kita dengki kepada orang, iri kepada orang. Jangan. Kalau urusan kebaikan, ayo. Puh, ma' tahajjud sampai semalam. Kok sarè samalem? Ya, ta' bisa. Ini bâdâ tahajjud yang siang. Aroma apasa malolo saarè, kok apasa sarè samalem, jhâ' mapatowa. Mon maghrib abhuka pagghun. Sala kènè' bâdâ èlmona. Bânnè makè neng terro rè pajhâ' kebablasan. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah itu akan menguji kalian supaya menguji kalian di mana di antara kalian yang perbuatannya sangat bagus. Paling bagusnya kebaikan itu apa? Paling bagus kelakuan itu apa? Satu, akhlasuhu, yang paling ikhlas. Dua, wa aswabuhu, dan yang paling benar. Makè ikhlas mon sala. Bhâjâng sobbhu ikhlas, èko bhâi tambâi du raka'at. Polana la marè mandi, kowa. Ko' kèng jhâ' ikhlas, èko. Ya, bât. Batal, Pak. Sobbhu tambâi. Tambâi. Hitungan sholat itu soda qot'iyut. Qot'i, qot'i, qot'i. Qot'i ini kan pastè ta' nèng bâ-obâ. Jangan dirasionalkan itu. Itu niatnya ta'abbudi, bukan ta'akkuli. Itu bersifat ibadah, bukan main diakal-akalkan. Kalau hanya mau diambil hikmahnya, silakan. Tapi mon èkal-akallaghi, ya obâ ro ka ajri, Pak. Paènga' sè Malang, Malang dimma apa Blitar bilân, apa jhâ' ngangghuy bahasa daerah rowa. Mellè hoso' èko motto. Allah Maha Besar. Paènga' apa jârèya? Kesakralannya hilang. Gitu kan? Kesakralannya hilang. Mangkana kaulâ bân sampèyan mangkèn alhamdulillah pakai bahasa Arab. Dan ternyata sampèyan itu tahu tidak tahu, paham tidak paham kepada artinya sah. Kan la nyaman. Mon ngangghuy bahasa Madura, kan berarti sampèyan bahasa Jawa, bahasa Madura, bahasa Indonesia, kan berarti harus menghafalkan. Yâ, jhâ' rèng èpaghâmpang, ghi' nyarè sè rèpot. Ya kan kita kan dimudahkan loh, Pak. Kenapa kita cari yang sulit-sulit? Jhâ' rèng la èdhâbu yassiru wa la tu'assiru. Permudah, jangan dipersulit. Jhâ' rèng la tidak dipersulit. Allah ni senneng ka sampèyan nèka, sampèyan ni paghâmpanga. Sampai ada jaminan, bila mana ada satu kesulitan, pasti akan diberikan dua kemudahan. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Itu kalau dimaknai setiap ada satu kesulitan, akan ada satu kemudahan. Salah maknanya itu. Maknanya yang benar ada, bila mana ada satu kesulitan, pasti sudah disediakan dua kemudahan. Itu makna yang benar. Loh, kok bisa? Coba kita buka dalam gramatika bahasa Arab. Al-usri itu pakai al. Al itu berarti makrifat. Itu diulang berapa kali tetap maknanya satu. Al-usri, al-usri, itu kan makrifat. Itu diulang dua kali, tapi maknanya adalah satu. Jadi usri yang nomor dua adalah usri yang pertama. Jadi kesulitan yang nomor dua yang disebut itu adalah kesulitan yang pertama. Jadi satu. Sedangkan yusra itu tidak ada alnya, itu nakiroh, itu bersifat umum. Jadi kalau diulang dua kali berarti maknanya dua. Fa inna ma'al usri, dan di belakang inna ma'al usri, itu berarti setiap, sesungguhnya dalam satu kesulitan, karena diulang dua kali maknanya satu. Yusra, kemudahan. Kemudahan ini kalimatnya diulang dua kali, berarti maknanya di dalam satu kesulitan, di situ sudah disediakan dua kemudahan. Arè jhângngeng ghi' buru ngèdhing. Esem. Sesungguhnya di dalam kesulitan pasti ada kemudahan. Sesungguhnya dalam kesulitan pasti ada kemudahan. Bukan begitu maknanya. Sesungguhnya dalam satu kesulitan itu ada dua kemudahan. Mangkana sampèyan jhâ' araddhâ'. Oh, jhâ' konè-konè araddhâ'. Ngènom Baygon. Oh, jhâ' bâdâ kopi ma' ngènom Baygon, Pak. Ngènom Baygon, ngènom kopi, kopi luwak. Sampèyan ma' orang, "Aduh, Yai, saya ndak mungkin ada jalan keluar." Yang memberikan jalan keluar bukan kiai. Yang memberikan jalan keluar bukan habib. Yang memberikan jalan keluar bukan orang wali. Tapi yang memberikan jalan keluar adalah Allah. Allah, minta ka Allah sampèyan. Nangis. Nangis. Masa ta' bisa nangis? Obi' ghâllu dhiyâ. Tapè mon atè la ancor, bânnya' masalah, pagghun nangis, pagghun. Nangis, ketika nangis-nangis, sampèyan pas ngoca', "Ya Allah, mana jalan keluarnya?" Ada seorang pengusaha entar ka compo', ghi. Ka compo'. Kèng ghulâ ta' ngabâlâ namanya karena di syuting. Iya, ndak, betul. Beliau suruh apa? Merahasiakan itu. Entar ka compo'. Beliau nèka mangkèn dhâddhi pengusaha sukses. Miliarder, M-M-an. Mon ghulâ andi' bânnya' M. Muhammad, bârâmpa ghi' la. Musleh, bârâmpa ghi' M la, bânnya' M. Kèng M nyamana ghulâ. Nèka ca'èpon dhimèn pernah menjadi pengusaha, bhâko pas ancor 6 taon. Sampè' orèng ghâpanèka para rabu, sampè' rèng-sabârâng pèkkèrra. Tapè sabbhâr dijalani, lebur nèng è masjid, kèr-dikèran. Mangkèn nèka kadhung jâgâ, soghina orèng. Bânnè pas nèka, "Ya Allah, akan aku sudahi." Ya, sudahi apa? Gantung diri. Aduh. Adâ' ma' tambah mandhâlik. Pengumuman. Ente ghâllu. Pengumuman matè la èkowa. Dâremma jadi kana. Èngghi. Anu, ghi, empèyan toman ngèdhing bâdâ orèng adâ'-raddâ', pernah? Pernah? Enten. Kaulâ maca'aghi nèka. Nèka hadis. Hadis nèka dâri Abu Hurairah. Nèka hadis sahih. Èdingngaghi nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Mandhâr ta' adâ'-raddâ'na. Empèyan èbèrri'na du'a bi' kaulâ, malè ta' raddâ'. Empèyan nèka mon adâ'-raddâ', nèki, nèka bahayana napa? Nèka kalimat bi' empèyan pas kiyas dhibi' ghi. "Man taradda min jabalin," siapa orang yang menjatuhkan diri dari gunung, kan berarti bunuh diri nih. Ya kan, bânnè gunong mon mangkèn dâri hotel. Ngghi kan, ngghi? Bâdâ kan? "Faqatala nafsahu," sampai orang ini membunuh kepada dirinya, "fahuwa yataradda fi nari jahannama khalida," maka dia akan jatuh ke dalam neraka jahannam, khalidan mukhladan fiha abada, kekal dan dikekalkan dalam api neraka. Adâ' la. Itu bukan menyelesaikan masalah ketika bunuh diri, akan mendapat masalah lebih besar. Karena dia punya masalah besar, gantung diri, menjatuhkan diri dari loteng, ka'dissa' ca'èpon akan menyelesaikan masalah. Bukan menyelesaikan masalah, akan mendapat masalah besar. Semangat, odi' polè, kaulâ ancor, odi' polè ancor, kaulâ rajâ otang, iyâ bâdâ remma mon cella rajâ. Usaha kepada, jhâ' marajâ polè dâri otang, usaha, usaha. Masa sampèyan tanya, "Oh, mon kèngèng jhât usaha, insyaallah, insyaallah," kor endâ' todus. Sè lambâ' pernah dhâddhi jurâghân, mangkèn ta' dhâddhi jurâghân, arako ka orèng. Kor endâ' todus, ya step by step laona. Langsung dhâddhi jurâghân, mara dimma nemmo? Ta' nemmo. Mangkana kaulâ para rabu, can kaulâ, empiyan harus ada persiapan gitu loh. Ada persiapan. Kalau saya sudah pensiun, begini, uang pensiun saya, saya insya Allah nanti saya akan hidup di ini, di ini, ini, pensiun saya begini, saya untuk dermakan untuk ini, karena ini yang akan menjadi sangu saya ke akhirat, umpama. Jadi saya sekarang akan kerja untuk banyak beraktivitas biar bermanfaat untuk orang lain. Enggak. Oh, kènga'è kaulâ bân sampèyan nèka pagghun ongghâ toron. Jhâ' iyâ kok la ongghâ, marèn toronna. Nah, jhâ' orèng ongghâ toron. Padâ bân arghâna dolar ro kan. Fluktuatif kan. Fluktuasi dolar sekian, harga sekian. Makè kaulâ sedikit lagi, wan empiyan, sekian. Makè konjhângan, pas segghut ada iyâ. Kadang libur, kadang ada, kadang bâdâ. Ya bâdâ remma'a. Masa pas entar kono marara kok onjhâng, tarèng ghilâ nyamana. Ya, parpan bânnya', ya, ayo, tadâ', tadâ'. Lè pambu bân orèng la dâ' ngonjhâng, neng, neng. Apa sè èkalakowa? Ya, adzikir. Bâdâ rèng entar, bâdâ rèng tamoy, serrop aèngnga. Morok, ngajhâr. Ini kan? Coba, apa kemarin itu ada Grand Sheikh Al-Azhar itu, Kairo, yang datang ke Indonesia? Apa kata beliau? Cita-cita terakhir saya dalam sisa-sisa hidup saya adalah akan menjadi guru ngaji bagi anak-anak kecil. Coba. Nèka Grand Syekh, lho, guru besar, lho. Dhâddhi, embiyan nèka, ta' langkong, ta' langkong. Embiyan, wahai para guru ngaji, nèka berarti setingkat dengan Grand Syekh Al-Azhar, Kairo. Kenapa? Karena itu Grand Syekh mangkèn nèka, cita-citana terro dhâddhiyâ guru langghârân sè ngajhi, sè bisa morok. Mangkèn embiyan sè morok berarti manusia terhebat di dunia adalah orèng sè bisa morok Al-Qur'an. Ya, jhâ' kopa'è malolo. Arghâi rowa. Padâ apa? Assalamualaikum. Arghâ kodhu jhâ' guru ngajhi, dâ' iyâ sala, dâ' iyâ sala. Guru ngajhi nèka, Mbak, sampèyan malè onèng. Dhâddhi guru ngajhi nè resikonya besar, Mbak. Napa, ghi? Kebebasannya sudah terbatas. Alakowa dhâddhi guru ngajhi rè la tadâ' rèng ngajhâk, jhâ' la guru. La kèyaè, masa' pas ro masang ghentèng, dhi. Ngèrèng bhindhârâ masang ghentèng kan ta' kèra. Ngèrèng bhindhârâ arao kan ta' kèra. Ya tolos ta' nemmo kalakowan. Ikuti cerita berikut ini. Lambâ' nèka bâdâ kèyaè asmana Kè Khatib. È daerah Bangkalan, nèng è Kecamatan Modung, Desa Kedungdung, Bangkalan. Ka'dinto ghi' ngajhi ka Syaikhona Kholil, nèka polana pènter pamacana Fatihah, lulus Fatihah, lulus Fatihah, rè bânnè 30 juz nè. Fatihah kan Fatihah. Abana Kè Khatib panèka, akhèrra para rabu, pas asalameddhân nyambelli sapè sacokop rèng sadhisa. Ghân Fatihah rè, kan? Bânnè 30 juz, ya? Pas embiyan sampè' ana'na èpatao ngajhi 30 juz, pas tadâ' embi' ma'-nyemma' kan. Tao. La cè' akhèr ongghu. Bâdâ tradisi nèng di sana, di sana. Èka mon hatam Qur'an pottrana nèka, èpanompa' jhârân, pas èkowadhi'in, èpadâtengngè drum band, polana hatam Qur'an. Abi'in can sè ètanya'aghi 10 ka 15 juta. Guru ngajhi ta' èberri' sajuta kana. Ya Allah, apa èpakala jhârânna kana. Aduh, tao. Ta' bânta sala, bânta sala. Ya, sala èpangajhi pottrana ta' èaterraghi. La ghun dur-nyolodur, dur-nyolodur, la bâdâ, duh, la bâdâ santrè anyar polè. Ana'na sapa, Bâncong? Pan Ilyas. Bâdâ dimma Pak Ilyas? Tao. Ya Allah. La 5 malem la ta' ngajhi. Pas tatemmo nèng sabâ bân Pan Ilyas, ètanya'aghi, "Ana'na bâ'na la ta' ngajhi 5 malem?" "Eh, masa' kèyaè kowa?" Ya Allah, pa-apaan kana ta' tao. Jhâ' pajhungka'aghi ta' katoman. Nèser ka guru ngajhi. Aduh, sala la ta' èbâjâr. Mangkana, Nyi, panjhennengngan mon dhâddhi Bu' Nyai, usaha cerdas, Nyi. Sala la ta' èbâjâr, ghâmpang carana, Nyi. Ghâbâyyaghi pentol. Mellè-lellè mellè, na'-kana' ka sampèyan pentol. Itu kan solusi itu. Solusi cerdas. Ya, makè pesantren. Mara? Mokka' koperasi, ta' la padâ. Iyâ, sampèyan nèka. Èngghi, koperasi pesantren kan la padâ. Jadi dalam itu kemudian hasilnya ya anu untuk kepentingan pesantren. Kan ta' la padâ. Mon pesantren, koperasi, la ghâbâyyaghi pentol bân sempol, lo. Iyâ, Pak, enjong. Pas serem, bon, iyâ. Nyangowa, lha iyâ. Nyangowa, ko', lha iyâ. È budina empon ma' ngoca', "Apa jhâ' mangkana ka langghâr bân ma' nyangowa, mellè penthol." "Sapa juwâl?" "Nyai." È budina ma' èkritik, anu, bân wali murid, "Dhu' remma ma' Nyai juwâl penthol?" Pas Nyai adhâbu, "Ajhâri dhibi'." Apa jhâ' rèng-rèng Nokangèn para' rabu èbâjâr 100.000 saarè? Itu hanya membangun fisik rumah. Nèka ghuru ngajhi bukan membangun fisik rumah, tapi membangun karakter, membangun akhlak. Padâ sakalè, ta' rèng-kèng, dhu, la kèng lèlèk tabâli' koko. Jadi, nètarat. Perasaan, perasaan, jadi kalah perasaan, nèro. Pola wah lagghu', wah temmo dâteng. Atemmo nonton embi'. Yâ, wah, kamma, kok. Ngowan lagi, kok. Aduh, lè sangko èbâghi ka kama kaèn. Iyâ, wan, cah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Walè Rofi'i tè' dhântè'an nèser. Malar moghâ rajâ manfaata, malar moghâ rajâ barokana. Kaulâ maseddheng bânnè kèng dâ' remma kèng niyat nyerra otang. Bulân bilân nyonjhâng ka kanto kaulâ ta' entar. Dhâddhi mangkèn nèka pona kaulâ jhâ' ghi' tagihan polè, Bu. Kaulâ ta' andi' otang la. Nèka. Dâri arè, ma' pas ta' rammè sakalè, ko' ma' pur. Apa kèng èduwâi bân kèyaèna? Ma' pas lo'-lo' dâ' iyâ, Cong. Duh, jhâ' biyasana sap-sep-sap ta' temmo karowan. Anè ngapura rammè. Ya Allah, sala asèl, Bu, ya, Bu, ya, Bu, sakè', Bu. Asèl, ya. Ya, ini buru rammè, sanè rasane buru rammè, Bu. Marè sonnat, Bu, ya? Marè. Enjâ' ghi. Sènga' lanjhâng ghâllu konco' mon ta' èsonnat, Bang. Sonnat, Cong. Saka'dinto, para rabu. Korang bân langkong nyo'on sapora. Mènabi bâdâ bhendher dâri Allah, mènabi bâdâ sala, musleh sè sala, jhâ' la-nyala'aghi panitia. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.